Mamahanos dan maabig, ya agaw si kayo rang kabaluyan ko. Live tayo natan dyan, di studio waiting shed, para iparuntal si kayo rang kabaluyan ko. So nagagawa at panahon tayo, tan sayan bali tayo. Narangal tayo sa informasyon niya ibagan ng Julius Bao si katayo rang kabaluyan to. Live natan dimaan at Tambugan Bridge. Julius Bao, kamusta ditan? Yes, anos, duga kad sa tay imbagam. Wadyak natan it Tambugan Bridge, tapen ipaningneng no antoy kalagayan it sayan Tambugan. Nunganeneng nang yuma, atay Tambugan ay, asingger matla it critical level to. Nasingger like critical level to tan, it unlepatan tan amayamay sunapin sala to. Natan wadyak tapian interview tayo so sa kaya, manaayan dyan, no panon to so pambibilay da dyan, no unyaran mamaora, dedelapan it sayan barangay. Bae, antoy nga ibagayo, at sayay pambibilayo, baranggayo, o, nagsarayan ya agaw. Ya pasyo, yan pala, masyado ilap na bilay. Ang rapon ami-amin, kaulagatan, dahil drop, inati kapag kabila. Talaya. Kumusta mo so, aray, ang tatanong nyo, yapag eh. Ay, inati ila, ganda isusuk ko lang. Wala mo lay atanggap yung relief god, that nalapot yung gano'n. Wala. Wala mo laso ang tanggap. Kaya, talulang silong belas. So, dyan si kayo, okay mo lamang dyan sa na ingkabda si kayo. Ay, tibot natin, kaya si katiwala lang, yung ganda, si Apon. Apon. Salamat, yabalbalag, siyapas din. Ang talabat iragage, salaya. So sa gabay mo ni ibaga Julius Bao, talaga na magano ng lukwa tayo Tambugan Bridge, katutan na papayuan irikabaloyan tayo, ya kumunat maging alerto, kung sarayan nagagawa na kalamidad at sayan bali tayo. Duga Julius Bao? On anos, duga tayong baga mama. Tamay nan ibabunag ya habagat, ya imamadya, at amay-amay, so aping salat sikara. Lalo lat sari kagamitan ta. For example, tan si Arinola, tan kasirola. Pagtuyo, anos. Kasi gabay mo ni ibabaga si rin Julius Bao, kaiba maya anirola, tan kasirola ng baik tan silaki, ya imbatik to maya hanging nga bagat na nibabunod. On anos, duga kad sa tayong bagam. Noon tan si rin Julius Bao, balbalad at salamat si ka, at sayan ulat ya initan mo si kami. Back to me. Pakas kasi sirit sa lakit ka. Hanggang puli ang nirulat abay to. Agama makabatikid siya tamang palbugan. Lasayan ang tumbok kabalita, narangal tayo may kakambal kon si Agnas. No, kamusta ang turay, kabalayan tayo yan nasasalantaan na sinpol to. Agnas, kamusta ditan? Duga ka ditan kambal, wadya tayo nata na da barangay Malunggay at tuputan tayo ray sakri tayo na kabalayan niya managlapay kineral no. Antoy agagawad sari appliances da, nun aming pigan naro sa silaw na sinpil ko. Antoy ray agawan ng appliances yun nun aming manaro sa silaw yung aming piga-piga na simpol to. Ang po takin. Ang appliances ko. Patay! Back to you, kambal. Kambal, akakabit gamit ka na lang Naku, may interview! Atan niya amin, atatong tanagagi kira, subalitay atapay, brought to you by Ginebra, Modest, Tansugo. Ay, ayoko na, nagugutom na ako.